Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷы ала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Сара саԥсыуоуп. Дарбанызаалак ҳажәлар рхаҭарнак дахьыҟазаалак шьала-дала иныруеит, адунеи ишьапы анықәиргыла нахыс дсасны дызҭааз адгьыл аанижьаанӡа ицуп. Милаҭс дызусҭоу иажәа иаламзаргьы иныԥшуеит, ицәаҩа, ихымҩаԥгашьа, иныҟәашьа, урҭ зегьы идыршаҳаҭуеит иара ихаҭара. Мы знали, что мы абхаз. Мы абхаз. Мы отсюда уехали, что когда война была. Мы знали, абхаз мы. Мы ҳқыҭ зегьы-зегьы абазоуп. Сара хәыҷы аԥсышьала разговариваю. Ԥсышьала чажьа. Абыржәы хәыҷык-хәыҷык уасҭа. Хәыҷык аԥсышьала. Иахьатәи ҳдырраҭара асас Аԥсныҟа анхара дааижьҭеи 10 шықәса иреиҳаӡам, аха иара араҟа иаԥиҵахьеит ихатә ԥсҭазаара, иԥсадгьыл аҿы дыҟоуп, игәы каршәны, ижәлар дрыланхоит, ҳҳәынҭқарра ҩыџьа аԥацәа азиааӡоит. Аԥсшәа данааиз издыруамызт, ишԥа, ииҵаз рацәаӡоуп, иахьа дызлацәажәогьы абра Аԥсны ииҵаз абызшәоуп. Егьи игәаԥханы дынхоит иара абраҟа, схәыҷқәагьы аԥсшәа рҵар сҭахуп, иҳәеит нас. Абра уааира чажьалагьы ҭахуп, чажьалагьы уздырӡом. Аҳа. Аурысшәа уҵама? Аурысшәа. Сара сынхеит, аурысшәа это, Казахстан сынхон, Сибирь сынхон. Аурысшәа уа издыруан. Аҳа. Ԥсышьала бзиа издырӡом. Вообще, я мусульман же, я. Как хочу, мусульман приняла, ну и здесь тоже, как живёт, здесь тоже надо как учиться, как абхазы, как народ, как живёт, так тоже надо что знать. Ну, вообще, мусульмане, как мусульмане. Хашца Нур ҳаниҿцәажәоз еилаҳкааит Аԥсны аанхара иара изы зынӡаскгьы имариамыз усны ишыҟаз. Ҳәарада, иҟан, иҟоуп иахьагьы зынагӡара мчу апроблемақәа, абызшәа аҭыԥ, аҽаршьцылара, аҭыԥантәи аԥсҭазаара аҽақәыршәара, аха урҭ рыӡбара иара изы зынӡа ихьанҭаӡам усны дазнеиуеит. До этого я же был же, Казахстан работал, Сибирь работал. После этого сюда я приехал, мне вообще не сложно было. Здесь тоже знакомый был, пока нормально. Сложного что-то не видел, слава богу, пока нормально. Дай бог, что так пошёл. Сложного не видел пока что совсем. Нур Хашца Аԥсны иаара зыбзоурахаз изанааҭ иаџьишьоит. 10 шықәса раԥхьа аҳәынҭқарратә программала ҳтәыла ақалақьқәа рҿы аспорттәқәа аргыларазы Аԥсны дааны дыҟан. Убасҟан иӡбеит дагьшаанхо ала. Абри мини-футбольный пол аԥхын ҳара ҳҵеит. Абри мини-футбольный поле ҳа иаҳҵеит. Аԥхын, аԥхын. Абра Аҟәа, Очамчыра, Гәдоуҭа. Апрограммала уааит. Очамчыра акы, Тҟәарчал акы, Новый Афон акы, Гагра ҩыџьа, Гәдоуҭагьы акы ҳара иаҳҵеит. Аԥхын. Ҳҳәынҭқарраҿы ҳадиаспора рхаҭарнак Нур Ҳашца Аԥсны даанхартә еиԥш аҭагылазаашьагьы изаԥырҵеит. Ихы ахьыҵеикыша ауадақәагьы ирҭеит. Ҳара аԥсацәа ҳрацәаҩуп, нас, дара еицынхақәо. Ассириеццәа ҳаланхоит ҳаҩныҟан. Иҳамоуп, нас, уахьынтә иааз аԥсуа, аҭырқәцәа, аԥсшәа, нас. Ҳахьынӡааиуа иахьа ҳацәгьамкәа ҳауп. Даара агәалаҟазаарагьы имоуп иаргьы, сынхандаз ҳәа схәыҷқәа сааӡоит ҳәа абас ихаҳәны датәуп иахьа, ааи. Нур иԥшәма Альдона Ӷәынџьиаԥҳаи иареи рхатәы џьабаала, ԥсыуа ҵасла рыхшара рааӡоит. Аҳәоуҿыц. Анхацәа. Анхацәа. Шықәсыла макьана имаҷқәоуп, актәи аҩбатәи акласс аҟны, ара ишыжәбо еиԥш, ҳааӡоит ҳәа ҳаҿуп, ишаҳдыруа аԥсуа ҵасла. Аԥсшәа хәыҷык маҷӡакгьы ирцәыцәгьоуп, аиаша азын уҳәа, аха иахьынӡаҳалшо ала арҵаҩцәа рыцхыраарала ахәыҷбаҳча аҟынтәгьы ацхыраара сырҭеит. Уажәы ирдыруа хәыҷы, нас убарҭ арҵаҩцәеи ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩцәа рыцхыраарала, нас иоуп иаҳдыруа. Аҩны ԥсышәала акәу, урысшәала акәу шәшеицәажәо? Аҩны ҳара ԥсышәала ҳанеицәажәогьы ауп, аха акы анааизеилымкаақәагьы, нас урысшәалагьы иаҳҳәақәоит. Аха зегьы раҵкыс ԥсышәалоуп ҳшеицәажәо. Османи Омери шықәсыла макьаназы ишыхәыҷқәоугьы ибзиаӡаны ирдыруеит излыҵыз, изхылҵшьҭроу, раԥхьаҟа рхы здырҳәало рыԥсадгьыл шакәу. Аха сышәҟәы уеҵәамхан, гәышьамхыла укамхан, гарбжьарак убжьамхан, узҭахыз уҵәахымхан. Са сындәылҵит адәахьы, асы кажьуп шьамхахьы, амра ҵиҵу ҟанаҵан, аԥҭа инавалеит агәан. Рдәынакылоит ԥианаҷык, иҿык-ҿыкҳәалоит хәыҷык, аԥшыц иамхоит ашаӷьыч, аҵаҟынтәи иахьаӷьыч. Нур Хашца Ҭырқәтәыла Османиа ақалақь Ферҳаҭ Ҳашца иҭаацәараҿы диит. Ааҩык аишьцәа аиҳәшьцәа рашьеиҵбы Нур Ферҳаҭ-иԥа Ҳашца абар шьҭа 10 шықәса раахыс иабдуцәа рыдгьыл аҿы игәырҭынчны дынхоит. Игәыӷрақәа зегьы ԥсыуа ҵасла ииааӡо ихшара инарыдҳәало, иара ихәыҷра шықәсқәа ахьизихымгаз иабдуцәа рыдгьыл аҿы ирлахьынҵаны дахәаԥшуеит. Аԥсны, Аԥсны ауп сара исҭахуп, иаргьы иҭахуп Аԥсны. Ара саазар, ҳхәыҷқәа ара иизар, ушьҭа рыԥсҭазаара ара изҳалароуп, рҵарақәагьы ара ирҵароуп. Нас аҵареи аизҳара дуқәак рҭаххар аԥхьаҟа, уи нас усҟан ҳахәаԥшуп макьана, уи аҟанӡа ма ԥыҭк рацәаны иҳагуп, аха са исҭахуп абра ҳахьиз, ҳахьааӡаз, ҳусқәа зегьы абра инаҳагӡарц азыҳәан. Рҵарақәагьы абра иҭалар сҭахуп сара. Иалырхуа макьана занааҭс, ихәыҷқәоуп, макьана акгьы ҳаздыруам. Ҳахәаԥшып раԥхьаҟа рхы шымҩаԥырго.